Well, hello everybody, and this is the channel QS Английский язык, and it's Rolling with you again. And tonight we are uh, inspired to hear one song performed by Frankie Sinatra, and it's one of the most powerful songs. Um, you got uh, among our options, and today I have chosen just to show it to you and to probably get some more understanding of the words that's written here, that are written here. Так, вот мы закрепим. Сегодня песенка такая Фрэнка Синатра, небольшая, она буквально тут из двух куплетов состоит. Даже не знаю, как ее сыграю, потому что я это никогда не делал. Но песня мне очень нравится, и я хотел бы вас познакомить с лирикой этой композиции. Фрэнк Синатра, The World We Knew. The World We Knew. Otherwise, we can call this song, name this song Over and Over. Снова и снова. Over and over. Over обозначает не только над чем-то, но еще и оборотную такую вот сторону спирали времени. Мы можем сказать over and over. Это то же самое, что again and again. Это то же самое, что в общем, снова и снова в русском языке. И мы попробуем сейчас это каким-то образом исполнить. Ну, попутно мы будем разбирать слова, потому что, в принципе, время позднее. Мы сейчас быстренько это сделаем. Over and over, I keep going over the world I knew. Over and over. Снова и снова. I keep. Ну, вроде как keep это держать, что-то сохранять, да. I keep doing something. Я сохраняю делание чего-то. То есть по-русски это звучит так. Я продолжаю что-то делать. В английском я сохраняю процесс делания. То есть герундивная форма здесь идет. I keep doing something. I keep going over. Over and over, I keep going over. Снова и снова я продолжаю, ну, как бы, going over, обращаться к тому миру, который мы знали. Going over the world, проходить в мыслях, да, over and over. I keep going over, проходить в своих мыслях, пропускать через свои мысли. The world we knew. Тот самый мир, который мы знали. Слово «который» здесь, конечно, не используется. Да, всех приветствую в чате. Кто есть в чате и кого нет в чате, но есть на онлайн. Спасибо большое. Значит, вторая строка идет. Once when you walked beside me. Once when you walked beside me. Once это однажды. То есть once, twice, thrice. Есть такое слово. Трижды, thrice. Разговорное довольно-таки. А дальше идет four times, five times, four times, five times. 4 раза, там 5 раз тогда. Once when you walked beside me. Однажды, когда ты шла, when you walked beside me. Beside me, будучи сбоку от меня, то есть когда мы шли с тобой бок о бок. Как бы, once when you walked beside me. Ну и вот эти две строчки звучат примерно так. Over and over, I keep going over. И тут кульминация. The world I knew once when you walked beside me. Дальше that inconceivable. To conceive это вообще, грубо говоря, зачать там что-то новую жизнь, что-то начать новое. Inconceivable переводится in отрицательная приставка. That inconceivable тот непостижимый. That unbelievable. Unbelievable, уже здесь отрицательная приставка. That unbelievable тот, ну, как бы неповерный, если вот так смотреть, такое слово изобрести, да.
Тот мир, в который невозможно поверить, это будет unbelievable, unbelievable. От слова to believe, быть и жить нельзя без веры во что-то, ну, хотя бы, в первую очередь, конечно, в себя, потому что лучше в себя. That unbelievable, тот мир, в который невозможно поверить. Да, that unbelievable world we knew. World, который мы знали, слово который вы здесь не ищите, не найдете все равно. That inconceivable, that unbelievable world we knew. That inconceivable, that unbelievable world we knew. Такая диапазонная довольно-таки композиция, очень трудно исполнять. Итак, дальше. When we two were in love. Когда мы вдвоем. When we two, когда мы вдвоем were in love. Были в любви. А это значит, были влюблены. That inconceivable, that unbelievable world we knew. When we two were in love. И дальше идет, сменяется вот этот минорный тональный с мажорной, и здесь такая ностальгическая, значит, тема такая, воспоминания. And every dream, да, every bright neon sign. And every bright neon sign turned into stars. Turned into stars, значит, очень частая модуляция здесь такие. And every bright neon sign. И каждая яркая неоновая вывеска turned into stars. Turn это поворот, как на турнике крутятся люди, да? Turned into stars. Ну, в том числе поворот руля. Turn right, turn left. Да? Turned, вот обращалась в звезды, да? То есть каждая яркая неоновая вывеска превращалась в звезды. И сразу такой пейзаж такого ночного города, красивый такой. And every bright neon sign turns into stars. Такая вот, значит, and the sun and the moon. Все планеты пишутся с определенным артиклем у нас обычно, ну, за исключением разве что мы можем их персонифицировать и присваивать им имена, как у людей, то есть без артикля. Вот мы можем в одних песнях услышать Earth, например, Земля, а в других The Earth. Вот и здесь and the sun and the moon. Ну, солнц в мире, в общем-то, много, да, во Вселенной. In the universe there are many suns, and this is the sun of our solar system. Такое солнце нашей Солнечной системы. And the sun and the moon, и солнце, и луна seem to be ours. Получается, and every bright neon sign, и каждая яркая неоновая вывеска turned into stars, обращалась в звезды, превращалась в звезды, можно сказать. And the sun and the moon seem to be ours. И дальше у нас идет тут each road that we took. Каждая дорога, которую мы брали. Брать дорогу, взять шоссе там и так далее. Это вот въехать на шоссе, въехать на какую-то дорогу или выбрать какую-то дорогу. Это все будет take this road, take this highway. Возьми это шоссе, высокий путь. Да? То есть, как бы... Each road that we took turned into gold. But the dream was too much. Но мечта была слишком многим. For you to hold. Для тебя, чтобы ее удержать. For you to hold. But the dream was too much for you to hold. Значит, and each road that we took turned into gold.
But the dream was too much for you to hold. И дальше у нас такой же запев. Now, over and over. Теперь снова и снова. Now, over and over, I keep going over the world anew. Days when you used to love me. Days, говорит Фрэнк Синатра, дни, когда ты, значит, over and over. Now, over and over. Теперь снова и снова I keep, я продолжаю, going over, проходить в своих мыслях. The world we knew, мир, который мы знали. Ну, мир, вы знаете, все меняется все время. Days when you used to love me. Дни, когда ты имел обыкновение любить меня. Значит, used to love me. Used здесь используется для того, чтобы действие loved не превратилось в одноразовое действие. То есть, ну, used to love me, то есть имел обыкновение, использовал такое действие to love infinitive. So, days when you used to love me. То есть, дни, когда ты имел обыкновение любить меня. Поет Фрэнки. И дальше инструментальная, значит, вставка там идет. Instrumentals last 2 lines in first verse. Это долгая история, и дальше идем мы. And, значит, и идет опять у нас такая вот преамбула к, ну, я бы сказал, даже припев. Припев у нас тут позитивный, мажорный такой вот. And every bright neon sign turned into stars. And the sun and the moon seemed to be ours. And every bright neon sign, и каждая яркая неоновая вывеска turned into stars, превращалась в звезды. Ну, такая вот пелена часть перед глазами, такая вот. And the sun and the moon, и солнце и луна seemed to be ours, казались быть нашими. Seemed to be ours. Seemed to be ours. То есть они казались быть нашими. Seemed to be ours. Ну, дальше такой вот тоже перспективная такая фраза. Each road that we took. И каждая дорога, которую мы брали, ну, соответственно, которую мы выбирали, да, скажем так, да. Выбирать и брать, это все-таки однокоренные слова отдаленно. And each road that we took, it turned into gold. Каждая дорога, которую мы выбирали, она превращалась в золото, да. It turned into gold. Whatever we touched, иногда он поет там, что бы мы ни трогали, все превращалось в золото. But the dream was too much, ну, правильно, да, for you to hold. На az.lyrics.com, значит, azlyrics.com, следует, наверное, поправочку какую-то сделать, но и не наша это забота. Вы можете послушать песню все равно, но самое главное понять и слова. И тут идет now over and over, I keep going over the world when you. Опять такая медитативная тема воспоминаний. Days when you used to love me. Дни, когда ты имела обыкновение любить меня. Over and over, I keep going over the world when you. Вот. Ну, вы узнаете этот мотивчик довольно-таки. Фрэнк Синатра поет эту песню, пел эту песню, но, в принципе, до сих пор поет. Вообще считаю, певцы — это бессмертная тема. Попробую что-нибудь сейчас изобразить. В общем, да, теперь мы, когда уже текст весь изучили,
Once when you walked beside me, that inconceivable, that unbelievable world we knew, when we two were in love, and every bright neon sign turned into stars. Сложная очень тема, когда модуляция идут. Turned into stars, and the sun and the moon seemed to be ours. Each road that we took turned into gold, but the dream was too much for you to hold. Now over and over I keep going over the world and you. Days when you used to love me. And every bright neon sign, every bright neon sign turned into stars. And the sun and the moon seemed to be ours. Интересно у нас музыка получается, да? Seemed to be ours, and each road that we took, and each road that we took turned into gold, and whatever we touched turned into gold. И последняя строчка. But the dream was too much for you to hold. Значит, over and over I keep going over the world with you. Days when you used days when you used to love me. Days when you used to love me. Over and over I keep going over. I keep doing something, I keep going over the world with you. Вот такая вот простенькая такая сегодня у нас тема. Ну, я надеюсь, вы услышали песню. И теперь вот оригинал, который, ну, естественно, не сравним с тем, что мы сейчас попытались сделать. Попытались запомнить слова, да? Вот слова такие вот, значит, over and over I keep going. I keep going, я продолжаю идти в мыслях своих, да? Over, снова, да? Проходить снова. The world we knew, мир, который мы знали. Once when you walked beside me. Однажды, когда ты шла там рядом со мной, that inconceivable, непостижимый, inconceivable, запомните такое слово, inconceivable, that unbelievable, тот мир, в который невозможно поверить, world we knew, который мы знали, when we two were in love, когда мы двое были в любви. То есть быть в любви, это у них там такая есть контейнер, такая пропасть, такая вот. To be in love, это быть. У нас говорят, каким влюбленным, у них говорят, быть в любви. And every bright neon sign, и каждая яркая неоновая вывеска turned into stars, обращалась в звезды. And the sun and the moon, и солнце и луна seemed to be ours, казались быть нашими. Seemed to be ours. У нас как это делается, да? It seems to me it's ours. То есть это кажется мне, что оно наше и так далее. It seems to be ours. And
The sun and the moon seemed to be ours. И солнце и луна казались быть нашими. Seemed to be ours. Просто seemed ours, ну, можно так сказать, но to be это более предположительно, скажем так. Each road that we took turned into gold. Whatever we touched, по-моему, так вот, чего бы мы ни касались, whatever we touched turned into gold. Чего бы мы ни касались, превращалось в общем-то, в золото, да? Золото, откуда у нас все эти золота? Да, but the dream was too much. Но мечта была слишком многим for you to hold, для тебя, чтобы ее удержать. Вот такая вот песня, да. Now over and over, а теперь вот over and over. Снова и снова я прохожу этот мир в своих мыслях, в своих рефлексиях каких-то. I keep going over the world with you. Days when you used to love me. Дни, когда ты имела обыкновение любить меня. And every bright neon sign. И каждая яркая, bright, это яркая, neon sign, неоновая вывеска. Sign – это значок, знак, это вывеска, sign – это еще и указатель какой-то там, значок, в общем, pointer, все вот эти вот postings и так далее, directions. Вот. Значит, что там у нас еще? And the sun and the moon seemed to be ours. Each road that we took, или whatever we touched, turned into gold. Чего бы мы ни касались, превращалось в золото. But the dream was too much. Но мечта была слишком многим for you to hold. Для тебя удержать. Да. Если мечта была слишком многим просто по отношению к тебе, то будет to you. Как бы мы всегда говорим for you. А здесь for you только если дальше идет to do something. For you to do something. To do something. Over and over, I keep going over the world with new days when you used to love me. Over and over, I keep going over the world with you. Вот такая вот короткая баллада. И гармония здесь столь красивая, что у меня даже вот чуть не получается даже иногда модуляцию такую совершить, потому что здесь очень часто меняется. Гармония довольно-таки необычная здесь в этой песне. Я имею в виду аккорды. Мне очень трудно сыграть, на самом деле, потому что модуляция – это изменение тональности такое вот идет. Но наша задача здесь не музыкой заниматься, а впитывать эти слова. Значит, какие нам полезные слова здесь были? Inconceivable – непостижимые. Мы говорим it's inconceivable – это непостижимо, да? It's unbelievable – это в это невозможно поверить. Это unbelievable, то есть не able к believe, как бы, то есть в это невозможно поверить. It's unbelievable, it's inconceivable world when we two were in love. To be in love, быть влюбленными. And every bright neon sign turned into stars, and the sun and the moon seemed to be ours, and the road that we took, every road we took, whatever we touched, чтобы мы не касались, чего бы мы не касались. Whatever – это одно слово такое вот. Whatever. Whatever – это любая вещь, то есть что угодно. That we touched turned into gold, but the dream was too much. Но мечта была слишком многим for you to hold, для тебя, чтобы ее удержать. В общем, дальше все повторяется, и оригинал вы лучше послушайте, а я captions вот здесь вот к этой песне обязательно включу сюда. Вещица действительно красивая, она такая, несмотря на то, что это музыка 50-х, 60-х, ну, поверьте, исполнена она там виртуозно, здесь мы только считали своей целью разобрать слова, а мелодика и ритм добавят нам, может быть, того, чтобы эти слова как-то вплелись в нашу долговременную память, может быть. Вот. Ну, а Фрэнк Синатра вам в этом поможет. С вами был сегодня Олег Иванилов. Это канал QS Английский язык. И немножечко мы сегодня сделали шаг вперед по направлению к тому, чтобы английский язык стал менее чужим для вас. Вот. Если есть какие-то вопросы, задавайте, пишите. Так, можно так сказать, it's a touching song. Да, это трогательная песня. Мы можем сказать, it's a touching song. Так, значит, it's been introduced, so thanks a lot.
Длинно. You're welcome as much. It was... It was... Так, it was splendid. Да, Splendor я вам тут не покажу, потому что все такие вещи. Это симфонический оркестр играл, между прочим, надо было готовить. А здесь только у нас пианино есть. Но пианино тоже голову не забивает. The song, значит, this long story sounds awesome. Да, эта длинная история звучит божественно, говорят. Awesome. Значит, good evening. Good evening. Это я так вот снизу вверх читаю, как растения растут. Хорошо. Значит, мы встретимся снова. Возможно, разберем какое-нибудь грамматическое явление. Еще не знаю. В следующий раз не буду ваше время тоже отнимать вечернее. Всем приятного вечера. Улыбайтесь, это продлевает жизнь. QS, английский язык. С вами был Олег Иванилов. До свидания.